Hi everyone, welcome back to Banana Thai, and today I would like to talk about Bangkok's full name, which is the longest city name in the world. The full name of Bangkok is กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราอยุธยามหาดิลกพบนพรัตน์ราชธานีบุรีรัมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ It consists of 168 letters, so that makes it the world's longest city name. And Thai people don't really call Bangkok as I say. We neither say the full name like that in our daily conversation. We rather say กรุงเทพมหานคร or กรุงเทพ as the shortened version. For example, ฉันชอบไปเที่ยวกรุงเทพ I like to travel to Bangkok. บ้านผมอยู่กรุงเทพ My house is in Bangkok.